Gudden Owend vu Stroossbuerg, mol nees eng Kéier mat den europäeschen Impressiounen vun de Kollege vun der csv am Europäesche Parlament, dem Georges Bach, dem Christophe Hansen an dem Fränk Engel, mir selwer. Mir wollten Iech och dëst net virenthalen. Wat ass dat, wat an der Novembersessioun vum Europäesche Parlament passéiert ass? Wa mer et wëlle kuerz halen, a mir wëllen et kuerz halen, da musse mer eis op e puer erausragend Phänomener beschränken. An ech hunn d'Impressioun, datt d'Kollegen sech beschäftegt hu virun allem mat éischter méi sozialen Themen, déi awer fir eis net irrelevant sinn. Christophe, wat has du do? Ma dës Woch hat ech e Rapport, deen mer hei ofgestëmmt hunn iwwert d'CO2-Emissioune vu Camionen. Wéi Der wësst, muss Lëtzebuerg verschidde Krittären anhalen, fir och sengen Obligatiounen am Kader vun der Klimakonferenz vu Paräis Rechnung ze droen a fir do eis Klimaziler och ze erreechen. Bis ewell gouf et nach keng Grenzwäerter fir CO2-Ausstouss fir Camionen a fir Busser. An an dëser Sessioun hu mer e Rapport hei gestëmmt, wou elo bis 2025 minus 20 Prozent bei de Camionen an de Busser soll erreecht ginn a minus 35 Prozent op d'mannst bis 2030. Dat ass e ganz wichtege Punkt, well zu Lëtzebuerg an och an Europa steet de Stroossentransport an och besonnesch de Camions a Bussentransport fir ee Véierel vun eisen Emissiounen, déi mer maachen. An dofir ass et och wichteg, datt mer elo do usetzen. Wéi gesot, et gouf nach keng Grenzwäerter bis elo. A wat awer elo wichteg ass, An enger éischter Phas ass et natierlech schwiereg, well déi Camionen mussen entwéckelt ginn. Am Moment fuere se nach mat fossile Carburanten. Do muss mer elo alternativ Kraaftstoffer op de Marché bréngen. Europa läit do relativ wäit zréck, well am Moment ass et esou, wenn iergendeng Stad zu Lëtzebuerg oder och an Europa wëll e Bus, deen elektresch fiert, un d'Fueren dinn, muss dee gréisstendeels aus China zum Beispill importéiert ginn. Dat heescht, mir mussen engersäits kucken, datt mer elo d'Recherche wierklech. De groussen europäesche Klassiker. Mir hätte gäre Fortschrëtt, mä mir mussen en vun anerwäerts importéieren. Dat ass e bësse wéi bei de Solarzellen, wou mer och e bëssen an en Arrière-plan komm sinn, wou mer net mat der Zäit Schrëtt gehal hunn. An dofir ass et elo wichteg, politesch Signaler ze setzen, fir eis Industrie och op dee Wee ze bréngen, fir déi Reduktiounen hinzekréien. A wat mer awer elo musse kucken, D'Camionen hunn eng Entwécklungszäit, déi méi laang ass wéi déi zum Beispill bei Autoen. Dat heescht, dat Zil vun 2025 wäert, dat ass en ambitiéist Zil vun deenen 20, minus 20 Prozent, wäert net einfach ginn, dat ze erreechen. An dofir musse mer elo kucken, datt mer déi richteg Outile der Saach ginn. Dat fir 2030 ass schonn eng aner Saach, well do kann een effektiv langfristeg denken, langfristeg plangen. Wa mer haut schonn ufänken ze plangen, kréie mer dat hin. Kuerzfristeg ass dat natierlech eng aner Saach. An Dir wësst, wa mer e Camion elo zum Beispill mat elektresch fueren dinn, do ginn et extrem laang Luedezäiten. Wenn e Camion aus engem hollänneschen Hafen bis an Italien muss fueren, ass dat eng Mer à boire, fir déi Batterien hierzestellen an dann och mat de Luedezäiten, fir dat do alles anzehalen. Do musse mer kucken, datt mer elo net nëmmen uniquement op den Elektresch sëtzen, mee datt mer och aner alternativ Antriebssystemer entwéckelen a promovéieren. A mir hoffen, datt dëse Rapport dozou bäidréit. Et ass natierlech dat kuerzfristegt Zil, wat ech elo genannt hunn, ass relativ schwiereg, well déi Camionen, déi 2025 solle rullen, sinn eigentlech schonn an deene leschte Joren entwéckelt ginn an et ass schwiereg elo nach iwwerhaapt do eppes ze änneren. Et ass zum Beispill och dofir, wou mer am Transportausschuss, wat dee selwechten Dossier ass, wou mer do ganz oft vun Operatioune schwätzen, net vum Véhicule, mee vum Operatioun. Da kann een déi Hybridcamionen, déi kënnen, do kann een d'Operatioun kucken, wa se elektresch fueren a wa se nach nom klassesche fossile Brennstoff fueren. Dat heescht, an där Hinsicht maache mir do e klengen Ënnerscheed, mee et reit sech an déi selwecht Rei, et reit sech an dee selwechten Dossier an. An du hues ganz Recht, datt dat awer ambitiéis ass. An, bon, dat ass natierlech eng Erausfuerderung, kloer. An deng Erausfuerderung, Georges? Ma meng Erausfuerderung ass een aneren Dossier. Ech gi jo esou lues hei am Parlament als de Spezialist vun de Passagéierrechter duergestallt. Dat schéngt mer jo esou ze sënn. Dat war, ech sinn 2009 hei erakomm, hunn ech geierft eigentlech Passagéierrechter bei den Autocaren, also alles wat Reese mat Bus ass, an dunn 2014 an der Loftfaart. wat mer 2012, wat mer 2014 ofgeschloss hunn, leider op där aner Säit keen Uspriechpartner fir ze verhandelen. De Conseil schléift, wëllt näischt maachen op deem Dossier. An elo si mer bei der Eisebunn, wat jo a priori mäin Domaine ass, wou ech jo hierkommen. Do fënns de dech jo vaguement erëm heem. Do hu mer eng, do hu mer eng Gesetzgebung vun 2007, déi awer immens vill Lücken huet an och immens vill Ausnahmen. An déi wëlle mer eigentlech elo heimadder schléissen, dat heescht d'Gesetzgebung besser maachen, besser a puncto Entschädigungen fir déi Leit, déi duerch Verspéidungen an duerch Annulatiounen leiden. Besser och fir Personnes à mobilité réduite, also dat heescht, déi hunn de Moment, déi ginn diskriminatoresch behandelt, déi musse ganz ganz laang Virlafzäiten, wou déi sech musse mellen, fir datt dann dee Moment d'Assistance do ass, fir datt geschulte Personal do ass, fir déi. Einfach well d'Infrastruktur, déi physesch am Fong net prett ass, fir déi Leit op normal Manéier entgéintzehuelen. Jo, voilà, awer och well d'Entreprisen zum Deel träg sinn. Muss een och soen, do maache mer elo e klengen Ënnerscheed, Gare vu manner, manner Circulatioun, also dat heescht wou manner Leit all Dag circuléieren, a Gare mat méi enger grousser Importenz, wou dann déi Assurance, deen Accueil, Assurance muss garantéiert si ronderëm d'Auer. An dann deen drëtte grouse Volet, dat ass d'Akloen. Dat heescht, de Moment sinn immens vill Leit, déi iwwerhaapt net iwwert hir Rechter Bescheed wëssen. A wann, da wësse se net, wou ginn ech kloen, loosse sech vun enger jo, vun enger Äntwert séier ofspeisen. Dat heescht, mir wëllen am Fong och stäerken, d'Rechter vun de Leit stäerken, fir datt se wëssen, wou kloen ech an, fir d'éischt emol, wat si meng Rechter, wou kloen ech an, wou kann ech nodrock a wat kréien ech am Endeffekt. Dat sinn esou e bëssen déi Haaptpunkten. An, bon, an dëser Zäit, an dëser Ronn geet dat och elo mol duer. De Rescht geet ze vill an Detailer, kënne mer eng aner Kéier man. Gutt. Du wollts iwwer Brexit schwätzen, he? Hat ech mol. Nee, nee, Georges, ech wollt, ech wollt net iwwer de Brexit Mee dann schwätzen, mee so ech mir. wäert iwwer de Brexit Ok, schwätzen. ech wollt elo soen, well dat. Well de, well de, well de Brexit jo e Sujet ass, vun deem ech zënter laange Méint ëmmer erëm gesot hunn, am Fong solle mer net driwwer schwätzen, well en net derwäert ass, driwwer ze schwätzen. Leider geet dat net. E Sujet, dee vun de Britte gewollt ass, vu soss kengem Mënsch. An och vun iwwert enger Hallschent vun de Brite mëttlerweil no all gängegem Sondage net méi gewollt ass. An deen eben einfach eng traureg Geschicht ass, wou e Land, wou e Land wëllt d'Europäesch Unioun verloossen, well Eenzelner der Meenung si se hätten dovun näischt. Objektiv hätt d'Land séier wuel eppes dovu wann et géif bleiwen. Et wäert dat erausfannen, hunn ech d'Impressioun. Mir kommen da lo dem Austrëttsvertrag méi no. Deen Austrëttsvertrag brauche mer, fir datt bis den 29. Mäerz d'nächst Joer, wat zwee Jar wäert sënn, nodeems den Artikel 50 aktivéiert ginn ass vun der britescher Regierung, dat ass geméiss de Verträg esou, mer am Fong eng Perspektiv dervun hätten, wéi mer dat géifen am Detail organiséieren, wann d'Vereenegt Kinnekräich d'Europäesch Unioun verléisst. Mir waren eis relativ séier eeneg iwwer villes, mee mir sinn eis net eens ginn iwwer virun allem eppes, an dat ass déi Grenz op der irescher Insel tëscht der Republik Irland an Nordirland, wat zum Vereenegte Kinnekräich vu Groussbritannien an Nordirland gehéiert, well mer do e bestëmmten Zollregime brauchen, well mer do e bestëmmte Grenziwwergangsregime brauchen, fir derfir ze suergen, datt déi Einfachheet vun der Grenziwwerschreidung, déi et elo zënter laange Jore gëtt, zënter dem gudden, zënter dem Ofkommes vu Karfreideg, datt dat ka bäibehale ginn, fir datt mer keng haart Grenz am Norde vun der irescher Insel kréien. Groussbritannie weess ganz gutt, datt den Austrëtt vun him selwer aus der Europäescher Unioun eigentlech bal mechanesch misst zu enger haarder Grenz do féieren. Déi wëllt awer keen. An also ware mer éiweg bereet, fir en do wäitstgoend entgéintzekommen. Elo schéngt et esou ze sënn, wéi wa mer eis géifen entgéintkommen op enger, op enger faktescher Manéier, déi dermat ze dinn huet, datt mer d'Realitéit vun de Grenziwwerschreidungen zur Kenntnis huelen. Wéi eng Camionen do eriwwer fuere sënn bekannt, dann identifizéiere mer déi. Wéi eng Persounen do eriwwer fuere si bekannt, dann identifizéiere mer déi. Dat fënnt an enger éischter Phas nach am Kader vun der Zollunioun statt, wéi et elo ausgesäit. Iwwermaach kann et net méi am Kader vun der Zollunioun stattfannen, well d'Brite jo net méi wëllen an der Zollunioun bleiwen. Et si jo net mir, déi soen, se dierften net an der Zollunioun bleiwen, si wëllen dat net. Mee mir probéiere elo en Exercice ze maachen, wéi ee kann eppes exerzéieren, wat, jee, de praktesche Fonctionnement vun enger Zollunioun weider funktionéieren dinn, och wann déi reell, legal. Zollunioun net méi ka Bestand hunn. Ass dat eppes, wat juristesch d'Strooss hält, oder komme mer do an eng. Ganz, ganz schwierig, mee et muss goen. Et muss goen, well et muss goen. Et ass, et ass näischt, wat menger, wat menger Dramvirstellung vun enger propperer juristescher Léisung vun engem Problem géif entspriechen. Mee et ass awer definitiv eppes, wat menger praktescher Virstellung vun engem praktesche Problem a senger Léisung kann entspriechen, well, Georges, wa mer dat do net hikréien, da kann et sënn, datt mer erëm mat de sozialen Onrouen an eventuell mam Biergerkrich am Norde vun Irland ufänken. Du hues Karfreideg ernimmt, also dat Karfreideg-Ofkommes wëllt jo keen a Fro stellen, well dat jo Et ass alles net, et ass alles net onschëlleg. D'Nordiren wollte jo net austrieden. Déi hu jo beim Referendum géint de Brexit gestëmmt, wéi d'Schotten och. An de Punkt ass einfach, mir hunn et do ze di mat enger Majoritéit vu Leit, déi net protestantesch massiv Unhänger vun enger Zougehéieregkeet zum Vereenegte Kinnekräich sinn, mee där anerer sinn der wonner genuch. An also musse mer op eng Manéier deen, déi Grenz do versichen ënner Kontroll ze kréien, déi dozou féiert, datt et weiderhi keng Grenz ass. Dat ass en extrem speziellen Défi, mat deem mer eis do Mee du has gesot, du has gesot, elo schéngt et, kanns de vläicht, et schéngt esou villes, et schéngt eis schonn déi lescht Zäit esou villes kloer ze sinn, mee et schéngt. Et schéngt, wéi wann déi brittesch Premierministesch, déi de Moment Premierministesch ass, dat do esou wëllt. Mee mir wëssen net, ob déi dofir eng Majoritéit a an hirer Regierung kritt. Dat decidéiert sech an dëse Minutten, wou mir hei matenee schwätzen. An et ass scho guer net evident, ob déi dofir eng Majoritéit am brittesche Parlament kritt. Dat decidéiert sech, nodeems mer hei matenee geschwat hunn. Wat si wëllt, ass eng Saach. A wat déi verstänneg Membere vum brittesche Cabinet wëllen, ass déi selwecht Saach. An duerno komme mer an déi zwou nächst Zorte vun Ausenanersetzungen. Dat ass déi eng mat deenen Deeler vun der brittescher Regierung, déi eigentlech den haarde Broch wëllen, ouni zur Kenntnis ze huelen, datt den haarde Broch eigentlech wirtschaftlech a potenziell och an Terme vu Fridden an Nordirland kann eng Katastroph bedeiten. An d'Parlamentsfraktioun vun de Konservativen, déi op genau déi selwecht Manéier gepolt ass a vun deene mer net wëssen, wéi si dat, wéi si dat wäerte gesinn. D'brittesch Premierministesch huet am Prinzip eng Ouverture gemaach op eng Manéier, déi mir kënnen entgéinthuelen, déi de Michel Barnier fir eis als Chefnégociateur kann entgéinthuelen. Do verléiert keen d'Gesiicht, do gi mer, do gi mer alle, allen zwee eens. Et hänkt elo dovun of, well mir, well mir kéinten dat do akzeptéieren als Europäescht Parlament, mee et hänkt elo dovun of, ob déi brittesch Säit dat akzeptéiert. Duerfir si mer net zoustänneg. Dat geschitt bannent dëse Stonnen. Mir kënnen Iech, während mer dat hei nach ophuelen, net soen, wéi dat ausgeet. Mir schwätze vläicht déi nächst Kéier, wou mer eppes opgeholl hunn, erëm driwwer. Da wësse mer, wéi et ausgaang ass. Dat gesot, ass et fir November an der Rei. Mir hu virgehat, eis Sendungen e bëssen ze verkierzen, fir datt et méi einfach ass fir Iech, fir dat nozevollzéien. Mee de Brexit ass awer méi eng vaste Sujet, do kéinte mer nach eng Stonn driwwer schwätzen. An awer hätte mer kënnen iwwer de Brexit nach eng hallef Stonn schwätzen, mee dat maache mer awer elo net. Mir soen Iech Äddi fir haut a mir verspriechen Iech, datt mer Iech am Dezember erëm eng Kéier eis Impressiounen zielen, vläicht och mat enger dann ofschléissender Geschicht iwwer de Brexit, sécher mat enger Rei vun aneren ofschléissende Geschichten iwwer aner Sujeten an eventuell mat engem Chrëschtbam am Hannergrond. Fir elo Äddi a Merci, datt Der nogekuckt hutt. Villmools Merci a schéinen Dag nach.